Very good morning, Babuji. Yadra vinaka, Mike. Yadra vinaka, yadra vinaka. Yadra vinaka, luvena, sa viavia flat tiko vakalailai na battery. Raica la, au raica tiko na draki, se dua na ka au kau gunuva ni. Ba, bre, ba. Beka na draki, e? Ko iko na luvena. Very, very dangerous fellow when he holds the phone to talk. Are, sa ko koya na time sa taro na talevoni. Ko koya sa qiri, "Hey, hello." Vosa, vosa tiko, one baby, 5 minute on the phone. Ko iko rogoca na tone sa lako vakalailai ira. E? Ya vosataki. Ya vosataki mai sana ya. Ko iko sa sega ira, sa qai. Ko koya sa vosa tiko. Vei na yalewa, na luvena, rogoca tiko, vei na yalewa, ko vosa vaqo. "Hey, hello." Vakacava tiko, Willie. Uro. Ia. Io, ke qiri ti Maikeli. Maikeli. Tauvimate tiko vakalailai. Sega ni mai cakacaka. Koya sa job tu ga. Yadra vinaka. Yadra, yadra vinaka, yadra vinaka. Yadra vinaka na lewe ni Viti. Sini mai lewe ni Viti. Lewe ni vanua. Lewe ni vanua. Lewe ni Viti, o ratou na girls yadra. Ai, babu sa vosa mai. Yadra vinaka. Au sa beka yadra vinaka vei neitou friend o Mister Gary Hamna. Oh, Wallis Butcher fala. Koya sa rogoca tiko. Gary ga, Gary, GARO, na? Spelling na yacana, vei cava, Gary. Oi, Gary. Gary, Gary Hamnam from the Wallis Butcher. Spell Gary. GARO. GO? GARO. Oi, GAR. Acha ko mai. Yadra Gary. Yadra, yadra. Ko sa rogoca tiko. Ia. So na ka ko talanoa tiko baleta na puaka. Ia. Kerekere ko ni talanoataka na bulumakau baleta qori na noqu kalou. Right, but kine. Oh, ia. I can't eat my God. Right, but kine. Eh? Okay. Na Wallis Butcher. Ko ratou sa solia tiko rua na hamper. Rua na hampers. Cava na hamper, vakamacala mada mai vei na, cava, teki na, sa tautauvata dua na. Io, sa tautauvata dua na package. Eh? Dua na package, dua, like one carton. Ko au sa biu i loma so na ka, ko iko qai taura i vale. A cava sa biu i loma, Maikeli? Sa biu i loma na vuaka. Awa, awa, mada na ya, ya, sa vinakata, ko au sa via kila. Ia. Ko iko sa taroga tiko baleta na vuaka. Io. Okay. Wallis Butcher sa kitaka tiko dua na competition on air. It is called Lovo Takalaka with Wallis Butcher. Hai? Lovo Takalaka with Wallis Butcher. Lovo Takalaka? Io. Ia na vavavi na? Io. Vavavi takalaka na Wallis Butcher. Sa qai. Sini Lovo Takalaka na Wallis Butcher, Lovo Takalaka na vuaka. O, vuaka, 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 vuaka. Ia. Ko sa kila rogoca tiko sa levu sara ga na puaka vei kemudou na lewe ni vanua. Sa tiko qo vei Gary. Qo na Wallis Butcher, ko ratou sa tiko 20,000 ton of pork. Hai? 20,000 ton of. That's more than the people of Fiji, right? Right? Ba, bre, ba. Ko na mai mai, right? Sa tiko na Wallis Butcher to sell it to the people of Fiji. Ko ratou sa sau lailai duadua this time. Se macala o ratou na puaka 20,000 e ratou vote se sega na gone. Ratou tarogi sara ga. Kemudou vei na gone veidigidigi dou tu mai vei. Ratou mani kana wavoki tiko kina ka lai vakarau tiko ka ni sega. Wallis Butcher, ba, 20,000, Michael. 20,000 ton of pork. Eh? 20,000 ton of pork. Acha, dua na taro ko sa taro tiko mataqali lailai na mataqali. Ke saga vata va na puaka. Kevaka sa solia vei iko Wallis Butcher one piece of shoulder pork like this. When you gonna take it home, ko iko na vakasaqara vakacava? Au na kokodataka. Kokoda! Are, kokoda me ora, ve? Baleta. Are na ika kokoda toa, kokoda. Io, sa duidui na vuaka. Sega ni kokoda. Nei, nei, nei. Eh? Ko iko me vakasaqara vakacava? You like your pork lovo? You like your pork red pork? Au na talanoataka na noqu pork ve. Tomana so na tamata text mai ira vasaga vakacava na puaka. Ko, or you like it curry? Dua sa text mai nikua, ko au sa vinakata me saqa na pork biryani. Eh? Pork biryani ko jire? Acha, Michael, iko na vakamacala nikua na biryani. Io. Ia. Na biryani vaka ga na balao. Palao. Palao, oh, palao. Palao. Kila na toa. Io. Vaka ga na saga, io. Same, tautauvata na vuaka e saga vaqo, tiko ga biu na raisi, qai kila na biu na mataqali masala, na palawa masala. Iro biryani, io, e saga na raisi, na vuaka e fry, kena, cava qo na separate fry. Oi. Io. Kena wale ga na. Io, io. Na vosa na. Lewena. Ne, ne, ne. Oi. Separate fry, e cava ya? Oi, me fry dua tani ga. Oi, dua tani ga na, oi, oi, oi. Fry. Qai caka na kena na yogurt, io, caka na vei mataqali ka na onion, io, caka va na garlic, io, mataqali ka va ya qai biu mix vata, io, qai, io. Qai biri na raisi. Qai biri na raisi, ya sa biryani. Oi, oi, oi. Oh, that's biryani. Ya, na biryani. E kana vinaka sara ga na chicken biryani. Oi, au se bera tovolea na pork biryani. Ke dua na tamata ke cakava na pork biryani, kerekere dou sureti au. Meu mai tovolea, meu taste-taka. Ke kana ca dua na kena isaba. Right, buddy. Dua tale sa vola mai, I like my pork, chili pork, to cook chili pork. Ba, bre, ba. Veimataqali ka ko iko rawa ni cakava na pork, na, mai keli pork dua na kakana vinaka, right, buddy? Ko iko sa, ko dua tale sa tukuna, I like my pork me boil ga. Oi, lei, qori noqu, o cea? O cea qai moli rokete. Sa taimi sa boil, sa malumu vinaka na pork, qai biu dua na veleti, qai loba mada na moli masima kei na rokete. Ke ko sa tuku ko na text mai. Au se me tukuna vei dua na ka, na style me boil vavinaka, ke pressure cooker, pressure cooker taka malumu. Vaka ga na se na ratou na bene malumu ni tobu. Io, qo na malumu ni? Malumu ni vuaka. Malumu vinaka sara ga, biu sara ga na veleti, mai keli dua na kena nomu na fork and knife. Fork and knife. Musumusu vaqo na rokete, moli. Qai sota vata dua na dalo uru ni vonu, na? Qai sota vata kei na uru ni vonu, io. Me musumusu vaqo, oti ga iko cakava vinaka sara ga. Me rairai vinaka na kena presentation. Io. Io, qai kaciva nomu kuli, qai soli. Io, ko iko sa bau tovolea me vakalolo na vuaka, Babu? E? Vakalolo. Vakalolo vuaka? Ha, io, vakalolo. Vakalolo. Kau sa tovolea dua na vale ni kailau one time. Ha? Kau sa raica na kailau. Ko sa wale ga sa biu na vuaka va na loma ni kuro, biu vata na rourou, qai kari na niu, qai loba mada. Tautauvata ga ko iko sa lolo the fish. Ba, bre, ba, veimataqali ka, na? Dua tale na turaga ni Lau kau sa raica one time, ko sa mici na vuaka. Na? Ko sa toro vaqo na vuaka, sa biu na veleti, qai soba i cake na mici, ko sa taroga, "Ei, tau! Cava sa kitaka?" A koya sa tovolea oti qori, qori na vuaka sa vavi oti. Oi. Biu na me nomu bici me tiko. Okay. Me levu na moli, me na rokete. Ko koya sa vosa vei au na turaga ni Lau qo, taimi ko iko sa kana na vuaka sa levu na uro. Ko iko soba na mici. Oi, cava sa kitaka na mici? Qo na mici sa vakamatea na uro. Right, but, right, but, right. Smart fella. Vakaloloma vei au, Michael. Yeah. Yeah. Ni au sa dau raica na vuaka, ni dau cakava, kila me ira dau caviritaka. Oh, tautauvata na Tongan style. Right. Oi. Kila na cava ka vakaloloma vei au. Yeah. Na kokomea e curu na muna qai lako mai na gusuna. Na momosi sara ga. Right, man, kini. Okay. Oi, oi. Na Wallis Butcher sa na solia tiko on the 21st, matai ni hamper. And on the 28th, second hamper. Ko ratou me vakarorogo tiko na time keitou sa taroga tiko mataka lailai nikua. Sa solia na Wallis Butcher vei iko one piece of shoulder pork like this. Ba, like what? Like this. Ba, pe, the same, same, the size ni motoka, please. How are you going to cook that? Ba, ko iko me vakasaqara vakacava, you gonna lovo the shoulder pork? Kerekere text mai. Oh, ko iko na vasaga vakacava ke ko iko sa winitaka na vuaka, right, ba, kene, ma kene. Io, ko iko sa na winitaka na hamper. One hamper cost $200. Ba, bre, ba. Qo na tamani vuaka qo. Are, make it special, me qeri ke 199 mada ga, na? Na 199. Ko iko me text mai mataka lailai nikua, how are you going to cook your pork this Christmas? Vinaka vakalevu, dou text mai, how you gonna cook your pork for Christmas? Right, bud? Io. Au sa vamacala oti, au na boil taka na noqu, moli, rokete, uru ni vonu, oti ga au na qai soli vei na kuli. Io. Oti ga au na kania na cava? Iko qai kania, iko kania sui. Iko na qai kania na koli. Io. Oti ga au na qai kania na koli. Baleta na koli sa lako mai sa kania na vuaka. Ia. Kania na vuaka. So the vuaka is inside the koli. Inside the koli. So what I'm going to eat, I'm gonna eat the koli. Vinaka vakalevu, Michael, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, Gary, o tiko qo tu li vaqara vuaka i ke. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?